Morning ndine Jackie. Nkhani yathu ikutitengera ku Australia. Ndipo disclaimer, nkhani ndi anzeru. Because ndinaba chizungu kuti viewer discretion is advised. Ndiye inutagwirani chakumwa tenticheze. Iyi ndi nkhani ya Kathleen Knight. Kathleen Knight anabadwa pa 24 October 1955 ku Tenterfield mu dziko la Australia. Ankakhala mu town yotchedwa Aberdeen. Koma Kathleen anakulira banja lonena kuti munali violence kwambiri, khomo lopanda kulongosoka, lopanda dongosolo. Amayi yake amakhala kuwauza zinthu zolaula zomwe iwo amapanga. Abambo yake anali alcoholic tichiledzerere. Amakhala kwa amenya amayi yake oloyiwo akuona. Nendi moyo umene anakula nawo, moyo umene anazolowera. Ndizonena kuti Kathleen ndi abale yake anali kuti zimachita affect kwambiri. Kathleen anali ndi twin sister. Komanso anali ndi azibale ena onena kuti abambo yake anaberekana kwina. Ku skulu anali ndi mbiri yoti anali mwana wovuta kwambiri, okwiya kwambiri, wankhazaso, komanso amapanga bully anzake, amamenya anzake. Ulendo wina mpaka anantulusira anzake mpeni ku skulu. Ziya zodabwisa kuti mwanayu bwanji eti nzikana koma zochitika zake zovuta kwambiri. Ali nzaka 15 anasiya skulu. Ena anasiya ngakhala anafika zaka 15 samatha kulemba ndi kuwerenga. Koma anapezeka kuti anapeza ntchito ku abattoir, kupanga process nyama. Zoti mukuziwa kwa abattoir zomadula nyama zoti zopita m'mabucha jani. Anapezeka kuti ntchito yamayitha kwa basi. Ndipo amadziwa kugwiritsa ntchito mipeni. Mpaka anampa mipeni yake ya special yoti azidulira nyama. Mu 1974 Kathleen anapanga ukwati ndi bambo wina zinake David Stafford Kellett. Kellett anali nayenso anali chiledzerere, koma pa tsiku lawo la ukwati amayi ake Kathleen anamuuza David Kellett kunena kuti wasankha wekha ukwatirani mwana wanga koma usamagone tulo, ndi mwana woyipa kwambiri azakuvulaza. Tsiku lomwe anapanga nayo ukwati David usiku, Kathleen ankafuna kumupha mwamuna wake. Kaya kuti usiku analakwa chani, tsiku la ukwati lone oti adalitsa apita kugona, anayesera kumupha koma anakanika. Nde chinali chiyambi cha mavuto. Mwamuna yesa anachoke tsiku limenelo, koma anapezeka kuti amakhalira kummenya, akangopsa mtima amammenya, amamuopseza zija zosakhala bwino zija. Kangapo kose anambayapo ndi mpeni, amamucheka, mwina ancheka pa mkono pa, kancheka pati. Akati apite ku polisi anchonderera tu sakanenero. Basi no David uchakhala. Zinthu zoti anthu amaziona, anthu amadziwa, anthu amadabwa kuti kodi zibambo isachoka bwanji. Eti mpaka Kathleen anapeza kuti anabereka naye mwana David. Mwana uchali wakhanda kaya anayamba naso chani. Kathleen anammenya David ucha ndi frying pan pamutu, ndi atanamuvulaza kwambiri anampanga fracture. Ndi David ucha anaziona kuti this is too much, anathawa. Atathawa Kathleen atanapsa mtima kuntenga mwana wake wakhanda ucha kupita ku njanji ya stima kukamusiya mwana ucha pa njanji, akuti kuti train mugunde kuti ngati chilango kwa David chifukwa choti wathawa. Iye nkuchokapo patasapa kuno kubwera train mwayi munthu wina wake ankadutsa nkuona unewa pa train track pali mwana, anathamanga nakamuchotsapo mwana uja. Kupulumuka kwa mwana kunali kumeneko. Kathleen anamangidwa kwa kanthawi, kenako anakamupitisa ku mental hospital chifukwa choti oti amaona ngati kuti mwina anali ndi postnatal depression yomwe azimayi amadwala nthawi zina akakhala kuti abereka kumene. Koma ananena kuti sanali ndi postnatal depression, anali borderline. Ankangokayikira kuti ali nayo di, amoneka kuti ali bwinobwino. Anapeza kuti anamubwezera mwana, anabwerera ku nyumba. Koma anali okwiya kwambiri chifukwa choti kuti David anathawa. David yo anachita kuthawira mu mzinda wina nkukapeza mkazi wina kumakhala kumeneko. Ndi Kathleen anali kuti ine ndikufuna ndimpeze David, amati afuna umuphe kuti kuti ungayerekezo ndisiya ine. David anali atauza anthu kuti whatever happens musamuze Kathleen kumene ndili. Ndi Kathleen auti anapeza munthu amene ankadziwa kuntenga ngati zabwinobwino kunena kuti mwana wadwala ndofuna Mulungu ndithandiza kuti ndapeze mayi yake David atani
andithandize ndi mwana wavutikayo wadwalayo. Munthu uchadi nkunyamuka kuti atani kuti akamulozera, koma munthu uyo anali mzimayi, anali ndi brother wake. Munthu upezeka kunena kuti Kathleen watulusa mpeni. Ndi mzimayi uja anakwanitsa kudumpha kuthawa. Kathleen anatsala ndi mnyamatayo, anakhanga mpanga hold hostage. Mzimayi anathawa uja anakayimba ku polisi. Kathleen anagwidwaso. Ati Kathleen chomwe ankafuna njoti apeze mekaniki amene anakonza galimoto ya David kuti David athawe, akuti anathandiza ndi iyeyo kuti David athawe pomukonzera galimoto. Ndamafuna amuphe koma anamugwira. Kathleen ananama zambirimbiri, apolisi anamusiyaso. Koma uthenga unampeza David komwe analiko kunena kuti Kathleen tawasakasaka anthu akuti afuna kukupha komanso afuna awaphe ndi mayi ako omwe. Ndi for some reason David Kellett atamva zimenezo anapanga decide kuti abwerere, mpaka anabwerera kubwereranso kwa Kathleen uja kuti basi ndipita, ndi kuti mwina ndikonda kwambiri kufika pomapanga zonsezi, nkupita kukakhala nayenso, nkupeza kuti mpaka anabereka mwana wina wachiwiri. After so kubadwa kwa mwana wachiwiriyo, David anazaona kuti izizi sizikhala bwino, andipha mzimayi uyu chifukwa cha zochitika zake. David anathawaso. Ulendo umenewo sanabwerereso, anathawiratu. Chodabwisa nchonena kuti Kathleen sanamangidwe. Kathleen amakhala bwinobwino ngati kuti palibe chomwe chachitika. Nkhanizi zinakanenedwa ku polisi koma apolisi sanapangepo kanthu. Maulendo wina Kathleen amati akachita ataki munthu choncho, iye ndi amene amathamanga kupita ku polisi kukanama ngati kuti iye ndi wachitidwa ataki. Atathawa David, Kathleen anapeza zibwenzi zina zingapo koma sizinayende chifukwa choti amakhalira kuwapanga nkhanza azibambo aja amathawa. Koma kenako anaza kumana ndi mwamuna wina zinake David Saunders, anali otamagwira ntchito ya mining. Anayamba kukhala naye ma 1980 chakuti. Koma Kathleen sanasinthe, amakhalira kumpanga nkhanza zibambo uja. Zibambo anali ndi galu wake, anali ndi kagalu kake komwe amakakonda. Kathleen anakadula khosi kagalu kaja nkomuuza Saunders uja kunena kuti ukazangwerekeza ndithawa ndizakudula khosi ngati mene ndandulira galuyo. Anammenya Saunders ndi iron ya moto, anamubaya ndi scissors, apanga zinthu zoopsa kwambiri. Koma azibambo aja zitangokhala nayebe, kaya mamumvera chisoni sizimamvetseseka why. Anaberekerana naye Saunders mwana wina wamkazi dzina lake Sarah. Atabadwa Sarah, Saunders uja anathawa, anati singakhale mzimayi uyu azandipha. Kathleen anapeza mwamuna wina dzina lake John Chillingworth wa zaka 43, nayenso ankagwira ntchito ku abattoir. Anakhala naye ndithu kwa zaka zitatu, anaberekerana naye mwana wa number 4 wamuna dzina lake Eric. Naye mzibambo amenewo anapeza kuti anathawa chifukwa chonena kuti nayenso anapangidwa chiwembu ndi Kathleen. Ndi zinayi zachidziwikire kunena kuti Kathleen ndi mzimayi oyipa, wankhanza, oopsa. Aliyense amadziwa kuti koma mzimayi uyu. Ndi panapezeka kuti panali bambo wina dzina lake John Price. Mu 1995 Kathleen anayamba kupanga chibwenzi ndi John Price. Anzake ankamutchula kuti Price. Naye John Price ankagwira ntchito kuma mines eti, and anali kuti anali ana atatu, anali kuti wangopanga kumene divorce. Anthu akuti anali munthu wabwino kwambiri, anali ocheza, basi munthu uja osangalatsa okhazikika. Anthu nkumadabwa kuti John Price akutani naye Kathleen. Ndati anthu ambiri anakhala naye pansi choni kuti ukuganiza bwanji, uyu si munthu oyenda naye, uyu si munthu opezeka naye, ndi mzimayi wankhanza akhoza kukuvulaza. Nakuti John ankayankha nkumaseka, ati analokonda useka, ati ankayankha kuti if she kills me it's because I stayed. Mosakhalitsa ali ndi John Price uja anayamba khala limodzi, anasamukira nyumba mwa John Price. And ana John Price ankamukonda Kathleen uja, angakhala naye ndi mbiri zoyipazo, ati anali wabwino kwa ana a John Price. Anapezeka kuti atayambana anambaya John Price ndi mpeni. Sanambaye zoti kumupha, anambaya kuti amvulaze. Nkumuotchera zovala zake ndi katundu wake, nkumamuopseza. Mpamene John Price anazazindikira kuti anthu ajatu akundiuza zoona eti. Anayesera kuti athetse chibwenzi chija, koma Kathleen anamuchonderera kuti ayi asiya sindzabwerezanso. Nde auti vuto lina linali loti Kathleen analasa napeze mamuna ngati John Price. Ankaona kuti John Price ndo khazikika. Ndi chimene
Kathleen ankafuna banja. Ndanamuza John Price uchoda. Kodi tizingokhala pa chibwezi sitikwatirana. Ndati John Price anamuza chilungamo kuti no sindingakukwatire. Ndilibe intention yokukwatira mzimayi wina aliyese padziko lapansi. Ukwati napanga kale unakanika nathera pamenepo. Ndati Kathleen anapsa mtima kwambiri pameneno zitopotopo zambiri zinatani zinakula kuti ndi uzingondisunga. Ndi John Price ananena kuti it's okay ngati sukufuna ukoza uchoka eti. Ndi amakwiyana kwambiri Kathleen ucha kuti no undikwatira basi. Pamene uja amati no ndakuza kuti sindifuna ukwati. John Price anawuzaso anzake kuti Kathleen atafuna ukwati. Ndati anzake anamuza kuti ukapanga ukwati ndi Kathleen chimodzimodzi kusayinira death warrant. Ndi John uja amapitiriza kukana nangasi anaonanso ndi makhalidwe yake omweti. Ndi popsa mtima Kathleen anakamuchita report zabodza ku ntchito John Price mpaka anamuchosetsa ntchito. John Price anakapeza ntchito ina kwina nkumuthamangisa Kathleen uja kuti usabwereso kunyumba kwanga. Koma Kathleen anali ndi key wa kunyumba kuja koma analinso ndi mkwiyo kunena kuti mpaka wandisiyadi anamusamutsa ndithu nyumba kuti choka. Ndi nyumba munalitsala John Price ndi ana ake. Koma ngakhale John Price anamuthamangisa Kathleen anali ndi mantha. Anapita ku polisi kukanena kuti akuchita mantha ndi kukatenga restraining order kunena kuti Kathleen amutalikire asamamuyandikire. Anawuza anzake ku ntchito kunena kuti ndasiyana naye Kathleen koma ndikuopa. Ndi anzake anamuza kuti bwanji usabwerereso ku nyumba kaye for some time udzachoke zinthu zikakhazikika uzabwerere zinthu zikakhazikika. Ndi ananena kuti it's okay ndipita ndi ku nyumba kwanga suti akukhala ku nyumba kwanga. Izino zimachitika mu chaka cha 2000. John Price ananyamuka kupita ku nyumba kwake. Anafika ku nyumba anapeza kuti ana ake kulibe. Anapeza note yochoka kwa Kathleen yolemba kuti ana ali kwa nani ndatumiza kwa ndani kaya usadandaule. Anapsa mtima kuti iye abwera ku nyumba kwanga umaza pitisa ananga kwina bwanji. Ndi anakhala ku nyumba kucho mata akabwera ndi muuzaso kuti usabwereso pa khomo panga. Iye ucha nkukhala nyumba. Koma anapita kwa aneba kukauza unena kuti aneba kukamacha mukaona kuti pa khomo panga gamoto yanga sinachoke ikadalipobe sinapita ntchito mubwere muzachite cheke zikozotheka kuti munthu wandipha. Ku ntchitonso anawuza anthu aku ntchito zomwezo. Ndi anthu aku ntchito amanena iwe uzikhala mwa mantha choncho bwanji usapiteko ku nyumbako. Ananena kuti it's okay ndipita ku nyumba. John Price anapita ku nyumba. Mene kumacha neba anadabwa kuona kuti John anandiuza unena kuti kukacha ndikaona galimoto yake ndi kuti something is wrong. Ndi anaonadi nkupeza kuti panja pali galimoto ya John Price sanapita ntchito. Ndi anachita decide ndikangochita check ndikaone kuti alipo. Neba ucha ananyamuka kuyandikira nyumba ija. Nthawi yomweyonso akuntchito anali akufika. Anadabwa kuti John sanabwere ku ntchito. Ndizo mwa amayankhula za mantha zija something is not right. Anafika nthawi imodzi mene anthu aja amafika anachita notice pa khomo panali papakika magazi. Ndi anthu aja anayimba foni polisi. Apolisi anabwera. Anthu aja sanalowe anangona magazi pa khomo. Apolisi anafika kuyesera kuti alowe nyumba anakazungulira kuseri ndi kukalowera chitseko cha kuseri. Analowa nyumba mucha nkuyamba kuyang'ana kuti John ali kuti. Sanamuone John. Anayenda anamva kuti ku kitchen kumamveka kaphokoso chonchi. Analowa ku kitchen kucha anapeza kuti pamaphikidwa zinthu. Eti anayang'ana pa moto anaona kuti pali poto koma pozimitsa pambalipo pali mbale ziwiri zoti muli zakudya. Mbale iliyonse panali nyama ndi mbatatesi ndi makaroti ndi kabichi. Mbale iliyonse atalemba kapepala ndi dzina la ana a John anja kuti munthu kangati wachitira ana prepare chakudya choti akabwera adzadye. Mbale ina inali yoti ili panja zakudya zake zomwezo koma yakhala ngati atayidwa panja. Ndi apolisi amadaputa sono mbale iyi atayidwa bwanji. Na amapitiriza kumayang'ana kuti aone unena kuti John ali kuti. Adaenda anampeza Kathleen ali pansi wakona pansi wakomoka. Anathamanga kumugwira kuitana ambulance kunena kuti munthu wakomoka chavuta nchani kuti ampitisa ku chipatala. Apolisi nkumapitiriza kuyang'ana nanga sanaona magazi pa khomo paja. Ndi analowa ku chipinda. Anapita ku chipinda kucha
anaona ngati katani chonchi, anavundukula katani. Sono wa polisi chodabwa anamva uzizira mkono, kuyang'ana kuna magazi. Ndi amadabwa magazi wachokera kuti pa mkono. Kuyang'ana kuti katani yonera kuti khanga yanikidwa mwamba. Ndi anadzidzimuka wa polisi uja ndikuthawa. Kuyang'ana sinali katani, inali khungu la munthu la yanikidwa. Lonse anthu achatututu adzayang'anitsitse kuyang'ana ukitchini kucha bwinobwino kuti awunikire kuti chochitika nchani. Pamene amazaona kuti pa moto pamawira panali poto, mpotomo muli makaroti, muliso mutu wa munthu ukuwira. Iwo acha ndi chani kuzizidwa, akupeza mkono penapo akupeza chani ziwalo. Kenako anampeza John wotsala uja osendedwa, ocheka oduladula zija zochita uchitisa mantha apolisi kuthawa kuti ndi chani chomwe aona. Pamene amazazindikira chomwe chachitika, Kathleen anakomoka ali mkati momuphika John. Mbale zija nyama inali mbalemo, analatero waphika John ndikumwika mbale ndi makaroti ndi mbatatesi akuti awadyetse ana ake a John. Akabwera awadyese bambo awo. Mbale ina anatayira panja ija ndiyoti iyeyo amadya, koma kaya zinamuyipira ndikuyitayira panja. Ndi akuti ali mkati mopanga zonsezo ana atopa, ndikupezeka kuti watani anamwa mankhwala kuonera kuti amve bwino. Kaya kenako anakomoka, anangogwa pasi kukomoka. Ndi zinamusokoneza zonse amachitazo. Pamene Mose maneba amazasuzumira kuti magazi yechani, iye analali chikomokere, analibe nthawi yoti akupute magazi anali pa khomo wachachanchani. Ndi apolisi anapanga analyze chomwe chinachitika usiku umenewo. John ali mnyumba atabwerera kuchokera kuntchito. Kathleen anabwera ndi John mwa masiku onse olakhato wankuira amapeza kuti wamutsegulira. Atafika kunyumba kuja, Kathleen anapezeka kuti anayamba kucheza naye, anayamba kuona TV, kenako ananyamuka limodzi kuti akagona. A John zonse ziyazora napsa mtima analata iwalirato. Basi tu usiku ali mtulo a John, pamene Kathleen anadzuka kukatenga mpeni ndikuyamba kumubaya. Ndi atatambaya koyamba, John anadzidzimuka kufuula ndikunkankhira uko Kathleen uja. Iye uja ndikuyamba kuthawira panja. Kathleen kumamuthamangira mbuyo. Ata anakwanitsa John kutuluka panja, amafuna kuti afuule aitane anthu. Pamene amakagwira chitseko kupaka magazi. Koma fachira anamvulaza kwambiri imene anambayira. Nangasi Kathleen anali expert wa mipeni, malinga ndi ntchito yake yakubucha yakuabatwa yodula nyama chana madziwa amene amayina kuchitira chilichonse. John atagwa anamukokwera mkati nyumba muja ndikupitiriza kumbaya. Ata anambaya a total of 37 kumbaya kumupha. Kenako pamene anayamba ntchito yomutani yomusenda, akuti anamusenda kuyira muvula khungu lakeli ngati wamuvula chovala nkuyanika. Kaya mayanika kuti katani zosadziwika. Kenako anasiya zonsezo panjira kutenga ATM card ya John kupita au anatuluka ndi kuyendesa galimoto kupita ku ATM kukatulusa $1,000 nkutani nkubwereraso kumazapitiriza zake zokumuphika kutani. Ndi Kathleen anamangidwa. Kumpanga question amayankha kuti sindiuziwa china chilichonse, sindikumbukira china chilichonse. Milandu yake inali yoti inachitisa mantha dziko la Australia. Ku Australia kulibe death sentence, koma anthu ankalakalaka kuti mayi uyeka chifukwa aliyense ankadziwa kuti ndi munthu oyipa, koma for some reason sana pangepo kalikonse anamulekerera kuti zinthu zifike mpaka na pamenepo. Itapita nkhani ukhotha anthu ena ankati ya nzimayi mwina ndi wamisala, nzimayi mwina anayezedwa ndi anthu osiyanasiyana osanani kuti munthu uyu alibe misala, ndi munthu ongoyipa chabe. Nde mmodzi mwa mboni zimene zinapita ukhoti ndi kukakhala ndi kuperekera mboni anali brother wake. Endo mboni umene anapereka brother wake unaloti Kathleen ndayankhula naye after kupanga zonsezi. Wandiuza kuti anthu wasuti andimanga au be just fine, suri mudandauleza ine. Osewa apanga conclude kuti ndine wamisala, kenako andisiya ndikhaso bwinobwinonso. After ndina zimenezo anapanga seal fate yake. Kena kuti no, amapanga dala, amadalira kuti anthu adzine kuti munthu wake suyenda. Kathleen anapatsidwa one of the worst sentences ku Australia. Ku Australia amapereka makhala sentence ang'ono, koma Kathleen anapatsidwa life in prison without possibility yoti akhoza kuzatuluka. Failo yake ndikudindidwa kuti munthu uyuyu not to be released asazatulusidwenso.
chinthu choopsa kuti azibambo amaona kuti munthu ndi woopsa koma amangotanibe amangobwerera mpaka na mapeto ake anampangadi munthu chiwembu choopsa ngati imenecho. Imene ine nkhani ya Catherine Knight. Zikomo kwambiri.